¿Sabías que no es necesario ir a entrenamientos o institutos costosos para aprender a dar mantenimiento y hacer reparaciones a tu moto? Hoy tienes la oportunidad de tomar el control total sobre tu moto. Con nuestras 2 clases gratuitas, aprenderás desde cero con expertos, en menos tiempo, y podrás darle el mantenimiento que necesitas sin depender de nadie. Además, te ahorrarás mucho dinero. Si deseas reservar tu cupo, comenta "Yo quiero".